Idup begulai enggau panggan diri. Awakka jaku kita seruran badas sereta ngenyamaika ati orang ngambika kita nemu jalai kita patut nyaut semua orang. Dalam sekeda surat, Paul nerangka reti kaul enggau panggan diri ngena mayuh macham chunto. Kaul ke ngasuh ngeransi enggau besemekih nya alai tu begunaka pemaik, besetuju ke reti tuju enggau pekuda. Paul nyendia kitai ngena penemu ti beguna kena ngemetulka kaul entara laki bini, apai indai enggau bala anak, tuan enggau ulun, menyadi lelaki enggau indu sesama gerija enggau orang ke arap enggau ke enda arap. Kaul entara laki bini. Kaul entara apai indai enggau bala anak. Kaul entara tuan enggau pekerja. Kaul dalam gerija. Kaul enggau orang ke ukai Kristian. Relationships between spouses. Kita ke bini nunduk ngagai laki kita laban nya endang patut dikereja kita dalam Tuhan. Kita ke laki rinduka bini kita lalu anang kasar enggau sida. Ditulis ba maya ti sama surat Colossians enggau Ephesians meda utai ke sebaka, kurang lebih, jaku ajar tentang melaki bini. Bini nunduk ngagai laki, nunduk ngagai panggan diri kena mensa Messiah. Laki rinduka bini, rinduka panggan diri baka Messiah ke rinduka kitai. Bejimat ngintu tubuh diri. Anang kasar anang nganga, penyarut anang mangga, tauka ngeransi anang mantaika penyai. Diri melaki bini patut kerejasama bekungsi penemu enggau panggan diri, bisi tuju ka pemutus runding enggau pengabis ati, lalu laki nyadi ketuai dalam ruang bilik, sama-sama ngintu pemanah kaul enggau panggan diri. Awakka sama sama meri pengerindu ari ke ngambi ulih bantaika utai ke pemadu manah dalam diri empu, lalu jampat nemu utai ke manah sesama diri, meretika diri dipuji nya nyadika peransang enggau pemuas ati. Sinu enggau bebasa nambahka pemanah lalu pengerindu betambah lebuh diperansang ngenang penemu ti manah. Bini bebasah ka laki diri. Laki rindu serta sayau ka bini diri lalu sempama iya jadi melaki. Bini ngasuh seduai nyadi siku lalu penggarap seduai ka Messiah deka ngasuh seduai nyadi siku dalam iya. Nama utai ke lebih ngerindu lebuh orang ke kawin sama-sama begiga ka pelajar ari Messiah lalu tambul dalam bini roh iya. Kaul entara apai enggau anak. Kita ke anak ngasika apai indai kita dalam semua utai, laban nya ngerinduka ati Tuhan kita ke Apai. Amang ngereja utai ti tau ngasuh anak kita ngeringgat enggai ke sida ala seminggat. Orang ke maya hari tu jaku apai indai patut nyerangkung rumah tangga ke bisi laki, bini enggau anak, sama mega ka rumah tangga ke siku apai tauka indai aja. Nitihka penerang Paul, kaul ke manah ukai semina dipanggai ba apai indai tang dipanggai ba bala anak mega. Tanggungjawab anak lelaki enggau anak indu. Anak ke ngasi nya ukai peneka ati. Ngasi nya dipadah dalam pesan ke lima dalam 10 pesan. Nambahka nya ngasi disempulang enggau upa nya. Tanggungjawab apai enggau indai. Ajar sida sereta nyelia ke utai ke ngasuh sida riga tauka ngemediska ati enggaika sida putus asa. Anang ngeransi sida laban ke enda sabar enggau nidai kebuah. Ajar sida niti jalai Tuhan. Pagi enggau tauka lemai besembiang diri sebilik nya penting ngambika bala anak belajar tentang Allah Taala lalu milih pengidup ti meruan lalu anang enda enggat Teladan ari kitai empu nya pengajar ti pemadu besai ngagai bala bala anak kitai. Apai indai awak ke bala anak kita meda kita rinduka sida iya lalu enggau naka ulih ngasuh sida gaga lebuh kita ngereja nya utai ke ditagang kita deka ngasuh sida berunding. Perintah anak kita ngena penyeru enggau pengasih ngambika sida ingat ke jaku melikat sida deka selalu ingatka Apai di serega. Enti kita deka ngasuh bala melikat ngereja ke sida utai. Kereja asuh Allah Taala kereja sida bekereja sama meh enggau sida ngena penggawa nitih ka ungkup diri empu. Kaul antara tuan enggau pekereja. Kita ke ulun ngasika tuan kita dalam semua utai ukai semina lebuh sida meda kita ketegal kita minta diri dikerinduka sida tang enggau pengabis ati kita laban kita nenggika Tuhan. Reti kaul enggau pekereja lebuh maya Paul kelia ukai sebaka enggau kaul enggau ulun ke agi bisi nyadi kemaya tu. Kitai sepatut nemu tentang kaul antara tuan enggau pekereja re disebut ditu. Tindak tanduk pekereja. Kereja semua utai enggau pengabis ati ja taja pan nadai orang meda. Kereja semua utai enggau pengabis ati kita baka ke bekereja ke Elohim Taala kereja nitih ka atur. Kita deka nerima ari Tuhan upah kita kereja mega ngagai sida ke kasar enggau kita. Tindak tanduk Tuan nyadi Tuan ti badas sereta lurus. Anang ngugut tauka diambi ulih. Semua tuan bisi mega tuan ke ngemati iya. Semua kitai bai tuan atau ke pekereja endang ulun pekereja Messiah laban kitai kereja ka iya. Ukai bala rasul ke penika ati ngatur enggau ngenyit undang-undang orang mayuh enti nya dikereja iya tau ngasuh berita enji ti nyangkal tang iya ngajar tentang reti ti penggawa belon lalu enti nya dikereja da tentu iya ulih begubah semua atur nya. Orang Kristian bepegai teguh tentang kaul lawan enggau ulun pekereja raha enggau rakyat bala pastor enggau Orang ke balat bedusa ti udah nemu Messiah ti nuchi dusa sida, sida udah dibasu enggau darah ti sama, diiring roh ti sama lalu sida udah digaga nyadi siti dalam Messiah. Kaul di dalam gerija. Seruran majak besampi, lebuh kita besampi, seruran bejaga sereta besampi terima kasih. Kitai diperinsang besampika panggan diri laban sampi orang ke lurus endang bekuasa sereta bisa. Kelimpah ati ari sembiang pagi enggau lemai, Paul ngansak kitai sembiang bila-bila masa. Baka Nehemia ke sembiang enggau senyap di mua raha, kitai tau sembiang di sebarang alai tauka lebuh maya bisi ai. Pia mega kitai pechaya Roh Kudus deka mantu kitai ngasuh sembiang kitai bisa. Sembiang ka orang ke ngerembai ka Injil nya peminta Paul enda milih sekali ka orang nya bisi penggelaman dalam merita Injil. Nadai orang ke chukup penemu ba penggawa tu. Paul ukai semina sembiang ka dirempu tang ngasuh bala menyadi sembiang ka iya ngambika utai disebut iya ngena magang. Dalam semua penggawa di sebarang endur alai pemendar dibantaika tu begunaka mayuh macham penemu, bemacham pemeri, bemacham atur enggau chara ngereja penggawa enggau begempung semua mesti besetuju enggau panggan diri begulai besembiang Messiah madah enti dua iku kita di unya Tu bisetuhuka utai ti dipinta kitai. Utai nya deka dikereja ke kita ulih Apai Aku ti di serega. Kaul enggau orang ukai Kristian. Kita enda taun enda pintar lebuh kita begulai enggau orang ti ukai orang Kristian ngena semua peluang kita. Kita, kitai bisi penguntung ti besai. Kitai udah belajar ari utai iti dikereja Yeshua ngagai kitai. Kitai udah nerima nya lalu kitai bisi penggarap bulih selamat. Kitai nemu laban bisi orang madah ngagai kitai. Nambahka nya kitai mesti madahka nya ngagai orang bukai. Baka ti Paul madah baka ni kitai nusi ngagai orang luar sida ti nadai udah nemu Yeshua. Ngena ngena penemu dalam. Kitai begunaka penemu dalam ti datai ari serega. Dalam kaul kitai enggau orang ti bedau nemu Yeshua. Ngena laku ti siru, jaku kitai mesti selalu bejimat ngambika orang ke ninga deka gaga. Ngena jaku gulai enggau garam. Utai ke dikerandau mesti sepadan enggau orang ke ningga sereta genturung enjau ke ngiring sida. Nyaut semua tanya enggau betul. Setiap orang enda sebaka Roh Kudus. Deka ngiring kitai enggau betul setiap masa. Budi basa ke dikempur enggau pemendar enggau penggelurus nengah pengidup ukai semina beguna tang badas sereta pewanggi jaku siru pemanah penjau ua ti manis nyadika jayau orang penggarap Miss Christine ti tusah ka ditulak dalam enda pentingka diri empu dalam penerang sereta pengasih enggau pengaga ke diberi ngagai orang bukai iya deka tetemuka pengelantang ti bendar. Aram meh kitai indah pentingka diri empu tang selalu deka ngelantangka orang bukai ngambika nyaup ngelempungka pemedis orang ti tusah ngena pengasih sereta pengerindu ti enda bebela bagi.